Horas marihita salutna. Tugo jamita epistel 27 Juli 2020 tersurat di Pesalmen 26 ayat sadaru di 10 sada tapai huti hukma. Marhaporseaon jala magudang di bagasan Tuhani. Sudezol madohea tergugut. Namora dohot napugus. Nasangap dohot nalea. Parpangkat dohot na soparpangkat. Nagugu dohot nagali. Si pertangiang dohot na bakol martangiang. Ruas ng parhalado. Si pata las roha, dugi jut museroha ditiki na asing. Dangadong nanggo sa halak pehita na lias siyani. Dang lomoro hatta niya roha gugutani, alay zo doy dang tarpasiding. Adong doy nabuita dupi, alay raga do na subuita tardopang hita. Disi terjodoh hita sa toktong marhaporseaw jala magudang di baga sa Tuhani. Dada sal porsea mabay Tuhani songon alternatif akhir alay ikom motivasi awal do. Unang jolo nang mate dungi jujuma tutuhani. Alay di bonana pe molo adong hagugutan na tadupi, naing jumulu tapasahat luhut gulmit ningoluta tuibana. Didok di Pesalmen 55:27 bagian A, sai tu jahuba mapasahat parsoryomi, jadi ibana ma panguluhoko. Hamunak kadongan turpukoni matangiang ni si Daud uju tergugut, pojot rohana pola nang agwak kosa. Di bail jolma perbigu namar horotoron mangalotong ibana. Dang madili ibana dihagugutani. Dang gabi mago rohana martuhan manang martabuni margudupong. Dang gabi bunuh diri ibana ala borak ni hagugutani. Tiur dorohana agap petargugut. Dang gabi gula parnidanna lububi haporsionna. Dang gabi panik ibana alay di jauhon ibana do ang giat di pailing jahuba pinggolna di hinadangol ni parnguluon nai. Debataro na marhuaso paluahon ibana siya ni alani diragam ni hagugutan na tadupi toktong ma martubur haporsiota. Alai tak terbaik kita marhaporseaon jala magudang di bagasa Tuhani molo hola siya diri tasadiri. Alai konna di pargugui Tuhani dohita asal lam takas gomos marhaporseaon jala mangulu huhut magudang di bagasan ibana. Di ayat tolu taida jumulu do roasin rohan debata dungi zuzuma ibana tujahuba. Jojowi dang marsasangobas manang marsangga-sangga alay manipatari do. Alanido say dihalungut rohana asin roha do denggabasa ni Tuhani. Di bagasa tangyang na dede holan na mangido ibana. Alay takas do dipasahat dirina tu debata. Uju tergugut tita, persea mahita di debata. Percayakan hidup dan masa depanmu ke dalam tangan kuasa dan pengasihannya. Molo neng melua hita sen hapugu sodo perdangolan, diajari para pesalemenodo hita asa taradu tirohata mangulu di debata. Di atas heber di do rohai lefaf ima jantung ni parnguluota pusak ni hadiriota manang jolma parbagasan di bagasan hazol mautai ido
nagabil lokomotif di saldok gulmit ningulutta huhut nama mernohi sude nasa organ-organ ni hadiriotta ido natu mengontrol ngulutta manang hazol mauta baik secara psikomotorik parulan baik secara afeksi pakilalaan dohot hazol mauta secara logika manang rasio manang pamikiriope. Persea dalam magurang di baga sa Tuhani patar may tarida marhita na takas manangihos suaran debata. Ay buhama baynot tamanada do manangihol lo menirohan debata dihita molo say hola suarata do nanang terbigi. Alai hitaro na ikotangi ikon gumudang debata marsuara tu hita. Di lehot debatado tu hita sada pamangan dua semanangi. Naing magubudak kita mananginangi suaran debata sian nama dok hola si dohnota tu ibana. Sada pula nalipi si jamat tonota imana niguaran teologi sukses. Diajar hodo ya mana tutumar Tuhan ikon sukses donguluna si ganupari di sadok gulmit ninguluna. Molo mamora sa sahalak dengan jabatanna maduma na nyulan tanganna ima turu-turu na tutu ibana persea alai molo gagal do sa sahalaki di nguluna di ulonna di rumah tanggana di masyarakat akan marpugos akan nasunakko jabatanna na sumaduma na nyulan tanganna dirajumi dui nasudenggan haporseonna na daw nguluna siya Tuhane jala Tuhani petong dirajumi daw siyan ibana hape sipata di luas debatado hita tergugut di luas do hita sipata berpugus daksay pitor gabe na niula manang sinur na pinahan sipata adong bedo hamaul di rumah tangga ianak kon dang dapat kerijo na dinggan dang dapat jodoh aga penunga terbang umurna tapar hatopok do boy do dipakulingi debata hita merhiti ragam di namasa isaran sita onon parsahiton habuguson asa tok tapuji tu hatai di salunai di bagasa sita onota nang di bagasa parsahitota molo setia hita disi totuga bijamita do ngulutai nang tuna humaliang. Apostol Petrus madok adong do asiniroha di bagasan si taunoni di do ibana ay ido asiniroha molo di taon halak arsa niroha doho pabahenan na suuhum alaingot ibana di debata. Alay molo benget tamu manaon na porsuk balos ni ulo muna na dinggan ido asiasi di rohani debata sada Petrus 2 ayat 10 sia 20 masada paradigma mana penetapan na baru dia kana percaya di Tuhan Yesus boido di luas hita marsak anggia sadia hita ditikina marsaki gai bilam tuguha porseota jala gai bijamita hasatiota tagan marsak ima maradopon jolma nasik dido amata seesong di bukuna Allah yang turut menderita dada di pada udau Tuhani dirina sian hamaolon dot akahahaciton naniaena galiada dot doibana makilalana tahilala anggiat lam tahilala jala tardolo hita bagas ni holong na humokopita mulu tergogot tita habersaima na doho do tuhatay rap mangae doho tita di hagogotot tay songod dia masih kapta mulu tergogot tita dunguluon marhabersaon jala magurang mahita di bagasa Tuhane songon tema ni pertanyaan ngata patar may marhiti tulu sikap na ikogomos tiuputta perzulu sigop mahita ro mangido pangurupion tu tuhatay tapangido ma anggia di peleng tuhatta pinggol na mengalusi hita di perdangolan doho di hagugutot tay nang petergugut tita
Toktong do debata mangaramuti hita dihagutotai zala totong hita marhaposan tuibana. Paduahon pos marohatta di Jahuba. Tuk do huasona peluahok kita. Jauh-jauh mahita diganu pertikian mangido asin rohana. Ikot totong las rohatta makalungut tunibana. Porsea jala pos rohatta debata perdengkan bahasa duibana. Saya merpemuati rohana midahita. Jala saya dapota tua do akan jauh-jauh di bana. Tangiang nya kapartigor. Balgado pakorhonna asal ma say toktong di haburjuhon. Petuluhon proaktif mangado pihagugutan dada reaktif. Molo reaktif omma pangalahon ni zolmana hola sumol soli diri doh sumol soli keadaan. Suku-sukuna ima buasa songoni, buasa rak songonon. Say lala may ibana memikiri merhatiok katiyong manol soli namasay. Alay na marpikir proaktif, say luluan na do ahana buhay bahenon na jala patupaw na asa ruar siyan hagugutani. Sikap proaktif ma na pinatuduhon ni si Daud diturpukon. Dang mapuru si bana, jala talu sumurut mangadupi haparsuhoni. Alay tutu dang gabin yang rohana di si manak pandangin tengrupani. Dihagugutani di jo ibana do debata. Jala mangido ang giat ditangihod Jahuba angguk-anggukna. Dia madipangido ibana adong dua perjulu asa dibuka debata dalat dibana dihagugutani huhut mangulu dihasitongan di debata. Dihilalai ibana terbatas do ibana memilih dia dalam nasitong hobar tuhatan debata. Dipangido ibana sa dipaturu debata ni adalani. Dangolo ibana salah pilit. Ay pakorhon na bui gabi hamamago di ibana. Adorang so mangalaka. Jumulo ibana mangido panuturio siya debata. Asa dibuka dalani di ibana. Songon hatani edde. Ku tahu Tuhan pasti buka jalan. Asal ku hidup suci, tidak turut dunia. Ku tahu Tuhan, engkau pasti buka jalan. Paduahon. Asa hibul jala gomos rohana makabiari Jahuba. Tudos tu dalam nago nasir pang, manang dalam namar legot-legot, zok-zok do ditait ganup dalam nasir pangihita, gabe maoto dang tahu mangalakka dia adalah si todongotta. Di situasi si songoni naeng manaili hita tugizang mangido pangurupion ni debata. Huhut pahibulu horrohatta mangihutto ni bana. Debatado kompas ni nasa perngulota gabe tarban hita mardalan di dalan nasitong. Hamunak kadongan nungaraw Tuhan Yesus paluan hita perdosa. Molo adong hagugutan dohot arsak ni rohatta Roma hita tu ibana. Marha perseaon jala magurang mahita di bagasat tu hatay. Haposad do debata. Lehonon na do habatean na. Asa tertaw kita akaragam ni namasa di ngulutta. Jala terbulus sitay. Jala totong pujiot ta debata disadok panggulmiton ni ngolutta. Amen.